sing. Oke, masih bersama ya para musik ini. Ya baik satu tuh. Ya Kamaraun. Padang panjang di siapai tapi ni orang lema jobini orang lalai jobini orang ay sawah lundo ay maro kalaban nema basin pajalan katalawi usalah mangaku oi udah pareman lalai udah ko ipet aku jobini Kamaraun laksikana siapa jopa anak lalai jopa anak deda jopa anak ba awai ondela bini urang lalai bini awak akan ala pulau beko di rumah ay kando marasay nema lalo di luar kesudahan no Kamaraun Padang panjang di siapai Belando orang lalai jojan orang lema jojan orang Allah tamanuang ondela pa baru lalai pandang aela ko badendang orang karukua ay lai madaru ama bakumua kumua tibo diama Kamaraun lakasikara pai cie male mama anema amale jo mama bao lain dua anak tolong unjukan ondela goreng pisang lalai kada gapu agadang meminta kanyo enak ko iko onde untuk abang mama yo tukang sanggung kami berdua untuk sia untuk ambo indah bulia indah Indonesia mau untuk ambo tak kami bagi tiga kok goreng pisang ondela indah bulia lalai pania rama adola kasiko kalau ko iko oh kadang ya Yosef oh tolong dibao Kamaraun supaya kumua siapai jangan jauh anema jauh lalai oi jodoh jauh oi pania rama ondela bule lalai oi sambo bangal aduhonyo Ona siela, ona bingung ame ema, dagang lepica bule kecil. sia bingung Adik kandung, samo jauh dah insya Allah dia, oh insya Allah ema, ba itu kecil akim. oi lama bana ondela
beca Kena baik pakai beca. Oke. Haji DJ
Alah aja. Lah turun bawa dia. Alah gua le dah. Sakit perut dan Tu bundang juga gilo kemari.